yn yr adran B, y Merlod Cymreig, y dosbarth cyntaf i'r ebolion gwryw. Ac dyna ni, dyn ni'n gweld y Lerry Wyn Jenkins y beirniad wrth i ymbrysur o Talabont ger yma Chynlleth. Ac Peter Jones, brif amennau sy'n cadw cwmni i fi fan hyn. Ac does ddim niferoedd enfawr yn y dosbarth yma, Peter, ond mae bach o ansawdd yn rhai ar ben y llinell. Yn sicr, mae rai neis. I fod yn onest, mae'r sawl yn ddigon uchel i fod yn onest o swclo gwrwod, a mae wedi i leino nhw lan yn eitha da, sy'n ni'n gweud yn ymmarnu. Wrth gwrs, jyst eich goffa chi Eart John Snow sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Ac dan bechnogaeth John Llewellyn James. Yn ail, mae Kevin Morgan ac Ystrad Cothi Mabon. Ac yn drydydd ar hyn o bryd mae William Arfon Owen gyda Hilyn Altair. Dyna'r cyntaf ail ar trydydd ac wrth gwrs Lerry Wyn Jenkins wrth gwrs gan bod i yn un sy'n marchogaeth yn siŵr mi fydd yn rhoi pwyslais ar ddasrwydd i mynd ymlaen i wneud job fel yna, Peter. Ie, yn hollol. Wel, gawn ni weld. Mi'n credu bod i dda hapus. Mae'n cael ail olwg. Wel, mae wedi yn gofyn iddo cerdded rownd eto, Peter. Falle fydd yna newidiad yn y ffordd mae wedi gosod rhain, ond gawn ni weld. Dim ond hi sydd yn gwybod. Yn hollol. Wel, sy'n mynd gofyn o gerdded rownd y blaw bod yna rhywbeth eisiau talu sylw to. Mae un peth yn y ffair eia yma. Mae'n gallu'r cuddiod i byd. Oedd mae gymaint o feirniad o gylch y ring fan hyn sy'n gallu gweld gymaint eich i weld yn y ring, yna fe. Yn wahanol yn y... Mae'r gynulleidfa'n agos atoch chi fan hyn. Yn hollol, a maen nhw'n gweld gymaint o beirniad yn weld. Y dosbarth i ebolion gwryw sydd ym mhabell y cyffyle ac yn yr adran B y Merlod Cymreig ac mae'r beinydd Lerry Wyn Jenkins wrth gwrs yn wrthi yn beirniadu ac mae yna rhyw newid bach wedi bod i'r drefn. Wel, Peter? Wedi si byddai'n bod y trydydd yn un dylan ar trydydd un safle o'n i'n meddwl dylan, ond mae'n edrych nefyd, mae wedi lan ag Eir Brig wedi i feiddi John Snow. O'n i'n meddwl bydde fe'n dod lan yn ail, ond mae wedi rhoi dylan ag o'r trydydd i'r cyntaf. Mae John Snow yn ail, a mae rhywbeth Cothi fydda ni? Ystrad Cothi Mabon, gan bechnogaeth Kevin Morgan. Dyma ni, mae Lerry Wyn Jenkins y beirniad yn cael golwg bach eto arnyn nhw. Mae hwn yn ebol arbennig peder cos wendeg. Yn Gymreigedd iawn, Peter? Yn Gymreigedd iawn? Gymreigedd bach o'r modd o glist fel te i wylo beien, di fe? Ond, a ddech chi wedi ni am mwy nag un o'n nhw, di fe? Dwi'n wylo am glist bach byr, a mae hwn bach yn... Wel, mae'r het wedi diasg ac yn mynd ar y wobr gyntaf fan hyn yn y dosbarth i ebolion gwryw yn yr adran y Merlod Cymreig. Mae William Arfon Owen gyda Hilyn Altair yn cael ei cyflwyno ar y rhosgwm yr Iban Goch. Yn ail, mae Eart John Snow, y bechnogaeth John Llewellyn James, oedd lawr o'r gyntaf i'r ail safle. Ac a beirniad yn rhoi eglurhad yn fan mae'n debyg i John Llewellyn James, ond gewn ni sgwrs bach gyda'r enillydd.
drydydd safle fyny'r gyntaf, chwarae teg. Oeddwn ni'n apus i oeddwn ni, ond mae hwan briliant. A pwy sydd bu ar ebol yma? Fi a dad. Da Da ni wedi brynu fod yn stalwy newydd i Greigiau ystod, ia. So... Am dechreuad da. Briliant, ia. Llog o fechad y mawr ys i fa, iawn. Da iawn. Pob loc. Diolch yn fawr. Enillydd y dosbarth yn yr adran B i'r ebolion gwryw. Lee John Owen gyda Hilyn Altair wedi dod fyny o'r drydydd safle i ennill y dosbarth yma yn yr adran B.